Cześć, z tej strony Manfredi i zapraszam Cię na Brodate Dźwięki, a dokładnie na kolejny odcinek z cyklu Zagrywki Mistrzów. Dzisiaj błyskotliwy, fenomenalny, wspaniały, nikt inny jak... Oczywiście mowa o Little Walterze. W dzisiejszym odcinku rozpracujemy sobie całą solówkę Little Waltera z utworu 40 Days and 40 Nights. Oczywiście jest to utwór Muddy'ego Watersa. My się tutaj jednak skupimy na tej partii harmonijki. W oryginale utwór jest grany w tonacji A. My zagramy sobie to w tonacji G, tak abyśmy mogli użyć tutaj harmonijki w tonacji C. Zanim pokażę Ci cały chorus bluesowy wyjęty z tego utworu, taka mała ciekawostka. Little Walter jako pierwszy harmonijkarz zaczął używać mikrofonu wpiętego we wzmacniacz gitarowy i prawdopodobnie jako w ogóle pierwszy z muzyków używał distortion, czyli w tamtym przypadku, w tamtych latach przesterowanego wzmacniacza gitarowego, aby uzyskać właśnie takie przesterowane, charakterystyczne brzmienie. Mikrofon wpinał do wzmacniacza, po czym brał mikrofon do ręki. To podpatrzył od Sonny Boya, który często grając na scenie układał z rąk taką komorę rezonansową i tą komorę przykładał do mikrofonu, tutaj właśnie modulując brzmienie. Little Walter poszedł tutaj o krok dalej, wziął mikrofon do ręki, zamknął go w tej komorze i tak uzyskał ten swój charakterystyczny sound. I w zasadzie dzięki temu brzmieniu, nie dość, że zasłynął, zdefiniował cały gatunek w zasadzie Chicago Bluesa, przynajmniej jeśli chodzi o harmonijkę, zdefiniował to brzmienie i stworzył hit, który trafił na pierwsze miejsce listy Billboardu i bardzo długo się tam utrzymywał. I to chyba jedyny taki harmonijkowy instrumental, bo był to utwór instrumentalny, który trafił właśnie na listy przebojów i to na dodatek na pierwsze miejsce i bardzo długo stamtąd nie spadał. Może wiesz już, o jakim utworze mówię, a jak nie, to powiem o nim za chwilę, bo teraz przejdziemy do nauki tej solówki. Najpierw powoli, fragment po fragmencie omówię każdą frazę, zagram ją tutaj bez niczego, na sucho. Zwrócę uwagę na małe niuanse, których nie ma zapisanych w tabach czy w nutach, które oczywiście można sobie ściągnąć z linka poniżej zupełnie za darmo. Ja na koniec zagram to razem z podkładem, który również znajdziesz w tym samym linku i możesz go sobie pobrać. No a teraz już przejdźmy do tego, jak ta fraza brzmi, w zasadzie cała solówka. Pierwsza fraza, zaczynamy od drugiego kanału na wdechu, możemy to sobie zamienić trzecim na wydechu. No i zaczynamy od takiego podejścia. Czyli gramy tutaj czwarty i piąty na wdechu. Tego nie ma w nutach, ale możemy zacząć sobie ten dwudźwięk z takiego lekkiego obniżenia, wjeżdżając do góry, po czym schodzimy na taką frazę triolową, która brzmi w ten sposób. I tutaj chyba najtrudniejszy jest ten fragment, gdzie mamy triolę szesnastkową, jest dość dużo dźwięków, ale tak naprawdę to jest kwestia wyćwiczenia tej figury, którą w zasadzie w całości gramy na jednym oddechu, tylko przesuwamy harmonijkę i modulujemy tutaj ciśnienie powietrza, aby wydobyć odpowiednie obniżenia. Powoli te dźwięki brzmią w ten sposób. Jeszcze raz, w całości, ta pierwsza fraza. Ok. I później mamy jeszcze drugą część tej frazy, która brzmi w ten sposób. Zaczynamy tak jakby z przednutki albo takiej jednej szesnastkowej trioli poprzedniego taktu, czymś takim. Pierwszy na wdechu i od razu drugi obniżony. Ok, tutaj jest dość dużo dwudźwięków i tu też taka mała uwaga. Tego nie ma do końca w nutach ani tabach,
bo gramy tutaj trzeci na wdechu i czwarty na wdechu i w zasadzie ten trzeci jest lekko przybrudzony, czwarty powinien być czysty, ale na harmonijce nie jesteśmy w stanie zagrać dwudźwięku, także jeden dźwięk obniżamy, a drugiego nie, więc w zasadzie te dwa dźwięki są lekko obniżone, to jest taki blue note, nie jest to ani czysty dźwięk D na czwartym kanale, ani czysty dźwięk B na trzecim kanale, tylko te dźwięki są coś pomiędzy czystym dźwiękiem, a dźwiękiem pół tonu niżej. Potem mamy znowu dwudźwięk, czwarty, piąty na wydechu, tutaj już sprawa jest prosta. I na końcu mamy dokładnie to samo podejście, co na samym początku u tej solówki, tej frazy. I zagrajmy sobie ją teraz w całości. Tym sposobem mamy już 1/3 solówki, czyli 4 pierwsze takty naszego bluesa. 1, 2, 3. Coś mniej więcej takiego. Nie wiem, czy tutaj pstrykania w jednym miejscu nie zgubiłem. Oczywiście zachęcam Cię do posłuchania oryginału, a za chwilę zagramy to z podkładem, to rytmicznie myślę, że wszystko tutaj będzie jasne. Przejdźmy do drugiej frazy. Druga fraza znowuż zaczyna się trochę bardziej skomplikowanie, bo mamy tutaj dość dużo dźwięków. Gramy na początku coś takiego. I w zasadzie te ostatnie cztery dźwięki to jest po prostu taki zjazd, trochę tak jakbyśmy robili sobie, nie wiem, slajd na gitarze w dół, tylko że tutaj nie jesteśmy w stanie tego zagrać tak płynnie, tylko po prostu schodzimy sobie na pierwszy kanał na wdechu, obniżony i na wydech. I ten pierwszy takt jeszcze raz brzmi w ten sposób, już w takim normalnym tempie. I później znowu wchodzimy na nasz dwudźwięk, czwarty, piąty na wdechu. Możemy tu zacząć z takiego lekkiego obniżenia, otworzyć ten dźwięk. Możemy w ogóle zacząć tylko od czwartego czystego i potem zahaczyć ten piąty na wdechu. Little Walter mniej więcej coś takiego robi, czyli... Później znowu wchodzi ta fraza, która jest bardzo charakterystyczna i dla Little Waltera, i w zasadzie dla całej tej solówki, czyli mamy znowu tą szybką frazę. No i później mamy tak, ten szybki przebieg, nasz dwudźwięk i tą charakterystyczną szybką frazę, po czym znowu robimy podejście na dwudźwiękach ćwierćnutami, czyli... Tutaj sprawa jest dość prosta, w zasadzie to samo co było wcześniej. I teraz jest takie zejście w dół, które brzmi mniej więcej w ten sposób. No i później znowu jest powtórzenie tego samego podejścia, czyli kolejny takt zaczyna się tak samo, tymi dwoma dwudźwiękami. Później wchodzimy sobie na dźwięk G i idziemy bardzo podobnym podejściem jak na początku, tylko tym razem jednak nie idziemy po dźwięku G i B, czyli drugim na wdechu, trzecim obniżonym i od razu na dwudźwięk czwarty, piąty, tylko wchodzimy właśnie od G przez B i dodajemy jeszcze C. Czyli w tym takcie mamy podejście i to brzmi mniej więcej w ten sposób. 1, 2. Wchodzimy na czwarty na wdechu i tutaj w zasadzie zaczyna nam się ostatni czterotakt, ostatnia fraza, więc zagrajmy sobie tę drugą frazę, ten drugi czterotakt w całości. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, tak brzmi ta fraza w całości.
To jeszcze taka mała uwaga, między którymiś z tych dwudźwięków, z tego co kojarzę w oryginale, ponieważ spisywałem całą solówkę ze słuchu. Jak są jakieś małe błędy rytmiczne, to wybaczcie, ale tam Little Walter tak mocno swinguje, że czasami trudno jest to jednoznacznie opisać nutami. W każdym razie pomiędzy którymiś dwoma dwudźwiękami jest jeszcze taki krzyk Waltera do mikrofonu, bo chyba mu zabrakło powietrza, jest takie... czy coś mniej więcej takiego, to już zachęcam do sprawdzenia oryginału. I przejdźmy do ostatniej frazy. Tutaj doszliśmy do naszego czwartego na wdechu, zaczyna się dominanta. No i gramy mniej więcej w ten sposób. Gramy tu dominantę, potem znowu nasze ulubione zejście, czyli... Tylko tym razem te dwa ostatnie dźwięki, tak jak i wcześniej, grane są dwudźwiękami. Także przybrudzamy je z prawej strony, czyli... Później mamy coś bardzo podobnego do tego, co mieliśmy na początku, czyli coś takiego... I w zasadzie tutaj nam się kończy ta solówka, czyli mamy te dwa takty, bo przez ostatnie dwa takty Little Walter gra po prostu tremolando na czwartym i piątym kanale na wdechu. Dość szybko gra to tremolando, czyli ta ostatnia fraza w całości zabrzmi w ten sposób, z tym tremolando. Raz, dwa, trzy, cztery. No i to tremolando wybrzmiewa tutaj już do końca solówki i nawet jeszcze przez fragment wokalu. Tutaj Little Walter w zasadzie gra to tremolando, aż mu zabraknie powietrza. Bardzo fajna solówka, bardzo fajnie zbudowana. Możesz zauważyć, że są tutaj proste frazy, które się powtarzają, ale jednocześnie są lekko zmodyfikowane. Przykładowo to nasze zejście, które na początku jest zagrane, później jest grane po raz kolejny już z dwudźwiękami. I na końcu tak samo, i ono na samym początku występuje nam na 3. Później pojawia się na 4. Ono w zasadzie to zejście, ten początek tego zejścia trwa jedną ćwierć nutę. Później na samym końcu pojawia nam się na 2, czyli mamy tę samą frazę, ale umiejscowioną w różnych miejscach w takcie. Podobnie jest tutaj z tymi dwudźwiękami, więc ta solówka ma bardzo dużo rzeczy, które się powtarzają, ale jednocześnie są one inaczej umiejscowione rytmicznie i przez to moim zdaniem takie krótkie solo, ale bardzo, bardzo interesujące, ciekawe. Dużo się nauczyłem rozpisując tę solówkę. Mam nadzieję, że ty się dużo nauczysz grając tę solówkę. No i co, zagrajmy to teraz razem z podkładem. Tak to brzmi razem z podkładem, może nie identycznie jak u Little Waltera, bo po pierwsze nie mam takiego sprzętu, wzmacniacza i tak dalej, po drugie nie grałem tego tone blockingiem tak jak Walter, może kiedyś nauczę się tej solówki tone blockingiem. Pamiętaj, podkład, ten do którego grałem, który nagrałem tutaj w tym studio z innymi Manfredimi, znajdziesz do ściągnięcia w linku poniżej razem z tabami i nutami. A, i miałem jeszcze ci powiedzieć, jaki utwór podbił listę Billboardu z utworów Little Waltera. Oczywiście mowa tutaj o wspaniałym bluesie instrumentalnym pod tytułem Juke. Bardzo fajny kawałek, zachęcam do zapoznania się z nim. No i co? To w zasadzie tyle. A, i jak już ściągniesz sobie podkład, nauczysz się tej solówki,
to koniecznie pochwal się, jak ci poszło. Możesz wrzucić w komentarzu link do swojego nagrania, możesz wrzucić to na naszą grupę facebookową Harmonijki w dłoń. No i co? Harmonijki w dłoń. A na Insta też możesz wrzucić. Albo na Facebooka. I podlinkować brodate dźwięki, albo tam oznaczyć, nie wiem, ja się trochę przez wakacje wyszedłem z internetów i się gubię w tych jakichś tam share'ach, lajkach. Coś powinienem powiedzieć, chyba że możesz suba zostawić albo lajka. Trzymaj się, cześć, harmonijki w dłoń.